Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Anami Komputer. Kali ini kita kedatangan Asus A407M ya. Asus A407M ini kendalanya lambat ya. Kendalanya lambat dan ini masih pakai harddisk bawaan 1 tera. Jadi kita akan install dan juga untuk upgrade SSD-nya. Untuk SSD-nya sendiri, user memilih untuk pakai SSD Vigen SATA ya. Vigen SATA 256 GB, garansi resmi 5 tahun. Kenapa pilih Vigen ya? Selain harganya agak lumayan murah, juga untuk klaim garansi lebih mudah. Itu sepengalaman toko kami ya. Oke, kita proses saja. Untuk kita matikan dulu. Memang lama ya, ini masih pakai harddisk, lumayan lama untuk proses mematikan atau menghidupkan laptopnya ini. Jadi rekan-rekan yang mungkin punya laptop yang masih pakai harddisk itu biasanya memang lambat. Cuman untuk penyimpanan data itu lebih aman di harddisk. Kalau untuk SSD itu untuk performanya itu lebih cepat 3 kali. Jadi lebih bagusnya kalau laptopnya terasa lambat ya di upgrade SSD. Oke, kita buka bautnya. Untuk seri ini A407MA ya. Ini masih pakai prosesor Celeron. Solusinya upgrade SSD ini tadi. Masih segel ya.
Ini keyboardnya belum pernah ganti, masih bagus. Untuk dalamnya kita bersihkan sekalian, ini sudah kotor. Ini ada segelnya dari service center, kita bersihkan aja. Oke, kita bersihkan. Udah bersih, pasang lagi ya. SSD-nya sendiri itu sebenarnya ada yang support NVMe ini ya. Tapi untuk usernya pilih yang SATA karena harganya lebih terjangkau. Untuk NVMe sendiri sudah bisa sebenarnya. Untuk SATA ini karena memang untuk harddisknya nanti dibuat eksternal untuk usernya biar ada penyimpanan untuk backup. Oke, sampai sini saja videonya karena standar untuk pemasangan SSD, nanti terus diinstal seperti biasa. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.